ntev ntev es koj niam tsis los. Vauv yog tus thaij duab ntawm no. Phooj ywg kawg. Pom kuv los koj puas pom kuv mas? Tsis pom li. Nco nej tshaj plaws li. Es koj niam yuav ntau tej es kuv niam tsis tau koj. Tsis cas, koj twb tau as? Kuv tau tag lawm os, tseem muab tsis muab ua no ces tsis tau li. Pom kev li puas yog? Es kuv tsis pom nej li. Es neb los thaum twg os? Wb twb los ntev os phauj, ntshe wb twb los tau muaj ib vas thiv no. Neb los nyob qhov twg? Wb los nyob Nam Vias os. Nyob Nam Vias. Neb nrog niam Ntxhuav Mas los? Wb tsis nrog thiab. Mas cas kuv tsis pom nej li os? Kuv tsis pom nej, kuv yuav ua cas ntshe kuv cim tsis tau nej. Tsis ua cas phauj, los laus ces kawg koj tsis pom kev li lawm puas yog? Tsis pom kev li os, kuv twb tsis pom nej, kuv paub tub Meej, tub Vam Meej lo lus xwb. Es kuv twb tsis pom nej os, ntshe kuv yuav tuag. Xav pom nej los ntshe tsis pom. Kuv twb los pom koj phauj. Koj yuav los nyob tsawg hnub os? Tej zaum kuv twb los tag ib vas thiv lawm, ces ntshe tej zaum kuv nyob li ob vas thiv ntxiv xwb os. Koj los nram no thiab koj puas los nram no? Kuv tsis los los, kuv los xyuas koj no ces kuv pais, kuv pais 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 kuv pais tsev, kuv caij ces kuv pais tsev li thiab. Koj tsis los li, kuv tsis los li os. Koj tsis tau noj kuv ib pluag mov li, kuv cov me nyuam los lawv ua ib pluag mov neb npaum li no tso. Tsis ua cas phauj, tsuas kuv los pom koj ces kuv twb zoo siab lawm. Mov xwb ces tsis ua cas. Ces koj kuj tsis pom kev ntxiv lawm. Ntshe tsis pom kev ntxiv, lawv ua lawv tim ub tim no no los yeej tsis tau kuv ua saib li. Kuv tsis pom ces tsis pom kiag li lawm no tiag. Tsis pom peb zaug, ho rau pom peb zaug lawm no ces pom ces tsis pom li. Pom nej mas. Koj tsum los. Thaij duab. Thaij duab. Phauj, ntshe koj, koj txiv, muab foos, koj siv muab foos. Koj muab plab los? Phauj, neb lub hoob nab qhov twg? Hauv tsev los? Phauj tsis pom kev os thaum. Muab rau Huab mam hais, muab rau Huab, Huab mam hais. Phauj, muab kawg, kuv yuav hnab txiv no rau koj tau noj, koj puas pom? Hnab txiv no koj puas pom? Tsis pom li tiag. Koj xuas no hnab no yog txiv, kuv yuav rau koj. Thiab kuv yuav tau ib co khaub cij thiab ob poom mis no rau koj na. Es koj mus koj tsis los es kuv cov me nyuam tsis pom koj ne. Tsis ua cas, tsis ua cas, kuv twb pom koj lawm. Koj los ib pliag, los ib pliag xwb. Neb los pem teb neb tsis muaj. Tsis ua cas, kuv mus muab khi rau muab txawb. Kav liam tsis khi tsam ib pliag Paj Nyab Kawm xav noj Paj Nyab Kawm daws tsis tau. Yog kawg. Yeej paub tias tshuav koj xwb tiag. Yeej txhob txwm los xyuas koj. Twb tsis nco qab lawv tias kuv nyob txog ib puas xyoo. Tau txog tau. Txog. Zoo siab mog koj nim yuav ntaub rau kuv, koj nim yuav tsho los rau kuv. Hnub no pheej pom dab tsi los? Ces peb los txog ntawm Phav Cob no ces peb los saib peb tus phauj Nchaiv Kawm. Tus no ces yog peb phauj, yog kuv txiv yug peb tus muam kiag os, kuv txiv yug peb tus muam kiag os. Tuaj no ces kuv hnub niv thiab nyab niv nkawd, peb pais tos Huab nkawd. Peb phauj los laus na, no ces yog cov phuam peb niam muab rau los rau phauj Nchaiv Kawm. No ib khub hlab si os, ib txoj ntsuab ib txoj liab peb niam muab los rau koj, kuv niam muab los rau koj. Koj twb yuav yuav los, koj yuav muab los ces cov niag ntxhais muab coj mus hnav hnav qub tas. Koj niam twb muab los tsis muaj xim nyas li ne. Tsis ua cas, kuv niam muab qhov me me no rau koj. Rooj ntau xwb, rooj ntau tag tau ne. Tuaj phuam khwb, tuaj phuam khwb. Kom nej sawv daws los, tsis pom nej tseeb li os. Cov khoom pem ces kuv nyuam qhuav txog ntua ntsuag ntsuag ko taw ces kuv muab rooj ntaus tso. Huab thiab txiv laus nkawd los saib phauj Nce Kawm. Kuv yog vauv. Koj yog vauv los? Koj los zoo siab kawg no vauv. Siab kawg los pom koj, koj laus laus, kuv laus laus, koj tsis pom kev, koj twb tsis pom koj vauv los. Kuv tsis pom li os. Hais rau koj tias kuv tsis pom li na, pom tus dub dub xwb tsis pom ntsej muag li no hais kuv. Kuv tsis pom nej, nej tsis pom thiab pom tsis tseeb. Ntshe ua tas li no me ntxhais thiab me vauv. Txhob tu siab mas, xav kom koj pom kev, koj pom peb. Kuv hais li tiag, kuv xav kom es Huab niam tham rau kuv tias koj mas yog tus hlub Huab tshaj. Kuv laus laus lawm ces koj paub tias Huab yuav tuaj dua kev mas koj twb hais rau Huab tias koj yuav tsum los nres ntawm kuv, kuv npaj nyuag pob kws nyuag kab tsib rau koj na. Txhua txhua zaus Huab tuaj dua kev koj yeej npaj khoom rau Huab txhua txhua zaus. Koj yeej hlub Huab tshaj, kuv xav kom koj pom kev, twb yaim ntev lawm kom koj pom Huab, kom koj pom koj tus vauv tias zoo li cas no phauj. Kuv xav li kawg, cas kuv yuav tsis pom kev. Qhov nyuag kuv mob mob es kuv yuav tuag no ces koj niam tseem xav tau ib puas nyiaj los me tub no Txoov Meej tseem muab tau peb xeem. Koj niam xav tau ib puas los yus thiaj yuav tau ib tug npua zoo no, ib tug npua ib lab peb lab plaub na zoo kho xwb tiag. Lawv yuav tau ib tug npua coj kho thiab. Txoov Meej muab tau peb xeem, muab tau peb xeem ces coj los ib ntxiv ces kuv muab tau peb xyoos kuv kho vam vias. Es koj tsis pom kev lawm es leej twg ua mov koj noj? Kuv tsis pom ces kuv niag tub los tsis yuav poj niam, koj niag Pheej na yuav poj niam los. Pheej tsis yuav poj niam li. Thaum ntej nws xav xaiv ces zaum nws laus ces nws xav yuav cov zoo los lawv ho xaiv nws lawm. Mas ib niam sib ceg kuv tias tsis yuav, ib niam kuv tuag nws nyob kuv tuag. Kom nws yuav Hmoob xwb mas, Hmoob twb tsis muaj txiv es kom nws yuav Hmoob xwb mas, es Hmoob thiaj los hlub koj. Tshooj Tim no, Tshooj Tim thiab no, Tshooj Tim lawv hais li nws tias es nws muag es txaj txaj muag, es Huab tsis no Hmoob tsis yuav nws no na, nws hais, nws laus laus es ntshe Hmoob tsis yuav nws. Yog nws nyiam Hmoob thiab no kuv muab Hmoob rau nws kiag xwb, rau qhov Hmoob yog koj tus ntxhais thiab ne, es Hmoob los yuav nws es Hmoob thiaj hlub koj. Ces kuv mam hais rau nws tias wb yog nws muag xwb es txaj muag thiab tsam no Hmoob tsis yuav nws. Txaj muag hais no, nws hais li rau Tshooj Tim no. Hais tej yam yuav ua tau xwb. Koj cia yuav koj dab laug tus Huab xwb mas, tus Hmoob xwb mas. Hmoob koj puas pheej los los pheej li cas na? Nej zoo nraug thiab, tab sis nquag kawg os. Kuv yeej xav kom yuav kawg tiag. Ces nws